Thessalonica mite henga Paul lekhathot masa bung 2. Thessalonica khoa Paul natoh. Chang 1. Chuti chu ahin, sopite ho, nahenguva kahung u chu mo ahipoi, ti nangho tah in nahenauve. Chang 2. Ahin, amasanga Philippi khopia hesoh genthei kathoh a, chule jachat umtah a eikibol jenga jong hichu nahetsau ahi. Hangsanna noa Pathen thupha chu nangho jah a sei dinga ka Pathen a hangtah a kana pan u ahi. Chang 3. Ajeh chu kathuhil u hi suhkhel a kon ahipoi, thenglou a kon jong ahipoi, doha jong ahipoi. Chang 4. Ahin Pathen in aphai tia eitahsan jeh a thupha vopsah dinga eigot bangtah a thu kasei u ahibouve. Mihem lunglhaisah louva kalungsung u photoh Pathen lunglhaina kasei u ahi. Chang 5. Imatih chana pachat lhem panlou kahiuve, hichu nanghon naheuve. Papset khuna a jong mangji lou kahiuve, Pathen aheto ahi. Chang 6. Christa solchah kahiu hi thuneitah hiding kahiuvin, ahivangin nangho nahiuvin, midang ahin koimacha a konin gin le jah kahol pouve. Chang 7. Nalah uva nunnemin numei naovet them naonoi pelaijin achate akhoukhah banga. Chang 8. Nangho kakhoto jeh uva Pathen thupha jeng hilouva, nangho kadeitah u nahitah jeh uva, keihon kahina cheng u sana nangho peh ding kalung u ahi. Chang 9. Ajeh chu sopite ho, katohgim le kagunchu nau nalung uva aum nai. Nangho koima chunga pohgih pohsah louna dinga asun ajana na katoh jiuva, najah uva Pathen thupha kasei jiu ahi. Chang 10. Chule atahsan nangho lah a thengtah a, chonphatah a, themmona beiya iti kachon um, aheto a nangho nahiuvin, Pathen jong ahi. 11. Chule Pathen gama ding le aloupina dinga nakoupauva dinga lomtah a nachonna dingu tia. 12. Apan achate ahil banga, keihon jong nangho amichang kima thu kahil uva, katilkhou jiuva, chule kahettohsah jiu nahiuve, hichu nanghon naheuve. 13. Chule hiche jeh a jong hin tanglou helin Pathen kathangvah jingui. Nanghon keiho a kona thu, Pathen thu najah uva chu mihem thu ahi tia hilouva, Pathen thu tia nalah u ahibouve, hichu tahmong ahi. Chujongle hiche chun atahsan nangho lah a na atonge. 14. Ajeh chu sopite ho, nangho Judea gama Christa a um Pathen houbung ho umchan joma nahitauve. Amahon Juda miho a kona athoh banga nanghon jong nagam mite uva kona chutobang ma chu nathoh u ahitai. 15. Amaho chun Pakai Jesu jong themgao ho jong athauva, chule keiho jong einomang u ahin, Pathen alunglhaisah lou u ahi, chule mi jouse toh kilekal ahiuve. 16. Amahon keiho chidang namdang ho huhhinga aumna dinguva thu kaseipeh dingu eikhamui. Achonsetnau bukip molso jing ahiuve, ahinla lunghan khonna achunguva achunai. Paul in houbung avil nom kit thudol. 17. Ahin, sopite ho, lunga hilouva tahsa lama nangho toh kikhenna kaum tadih jeh hin, kangailot un namai u mu ding kakihabol cheh jin ahi. 18. Hichena ding chun keiho ahideh chun keima Paul khatvei nivei nangho henglama hung ding kakigot ahitai. Ahin Satan in eisumo jin ahi. 19. Kakinepnau, kakipanau, chule kaloupinau lallukhuh chu iham? Pakai Jesu Christa hung tengle ama anga ding nangho nahilou u ham? 20. Ahi, tahbeh in kaloupinau le kakipana dingu nangho nahiuve. Pathen in athutheng iboncha diuvin phatthei eiboh peh tauhen.